្ទាប់អនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំសូមអញ្ជើញលោកជាបណ្ឌិតកៅភេងអានដែលលោកជា rheumatologist នៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យកាលម៉ែតដូចគ្នាអត់សូមអញ្ជើញបាទសូមគោរពនឹងជំរាបសួរសិក្ខាកាមទាំងអស់ហើយក៏សូមអធិស្ឋានដែរពួកឯងមានបញ្ហាតំណភ្ជាប់តិចតួចឥឡូវសង្ឃឹមថាលោកគ្រូអ្នកគ្រូនៅចូលរួមស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាណាថ្ងៃនេះខ្ញុំមាន topic មួយដែរបន្តពីអ្នកគ្រូស្មីខ្ញុំនឹងនិយាយអំពី role របស់leflunomide នៅក្នុង spondyloarthritis នេះ content របស់ខ្ញុំខ្ញុំមាន6ចំណុចហ្នឹងខ្ញុំនឹងចាប់ផ្ដើមពី introduction រហូតដល់ recommendation តាក់ទងជាមួយនឹង management របស់ spondyloarthritis ដែរសម្រាប់ conflict មួយអង្គទេអូខេគឺ laboratory seal សម្រាប់ខ្ញុំថ្ងៃនេះមុនចូលដល់ topic របស់ខ្ញុំខ្ញុំមាន case study 2ចង់ឲ្យអ្នកគ្រូអ្នកគ្រូជួយចូលរួមបន្តិចដល់ខ្ញុំចាប់ផ្ដើមពី case ទី1សម្រាប់ case ទី1គឺជាអ្នកជំងឺភេទប្រុសអាយុ20ឆ្នាំម្នាក់អត់មាន medical history ទេមក OPD យើងដោយសារតែគាត់មានបញ្ហាឈឺនៅតំបន់គូត buttock pain ហ្នឹងរយៈពេល4ខែហើយការឈឺកាប់របស់គាត់សង្កេតឃើញថាគាត់មានអាការៈធ្ងន់ធ្ងរនៅពេលព្រឹកហើយការឈឺចាប់ហ្នឹងក៏ចាប់ដើម better ទៅវិញបន្ទាប់ពីគាត់ធ្វើ movement ហើយការឈឺចាប់ពេលខ្លះជួយគាត់ភ្ញាក់នៅពេលយប់ទៀត investigation same same ទៀតអត់មាន another joint involvement ទេអត់មានឈឺស្លាកអាផ្សេងទៀតទេសម្រាប់ blood test យើងឃើញថា COP 12 mg per lit X-ray របស់អ្នកជំងឺនឹងឃើញថានៅខាងក្រោមនេះឯងសមមុតថាតើលោកគ្រូអ្នកគ្រូគិតមិនខ្មិចសម្រាប់អ្នកជំងឺនឹង diagnosis របស់គាត់អីគេខ្ញុំមានជម្រើសទី1ដល់ RPA ដល់ E អញ្ចឹងលោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចចូលរួម scan QR code នឹងដើម្បីឆ្លើយសំណួរបានខ្ញុំមានពេល1នាទីសម្រាប់លោកគ្រូអ្នកគ្រូចូលរួមឆ្លើយបានតើយើងចាប់ផ្ដើមលោកគ្រូនេះគាត់លើខ្ញុំច្បាស់ហ៎ដាច់ដាច់នេះគ្រូដាច់ដាច់យើងបានកន្លះនាទីហ៎ប៉ុន្តែអត់ទាន់ឃើញមានណាចូលរួមឆ្លើយនេះបាន2នាក់លឺហើយលោកគ្រូលឺហើយលឺច្បាស់សួស្តីលោកគ្រូលឺតាលឺច្បាស់ល្អលោកគ្រូជួយចូលរួម scan QR ដើម្បីឆ្លើយទាំងអស់គ្នាមកឆ្លើយតាម message ហ្មងទៅលោកគ្រូលឿនជាងព្រោះ QR ទូរស័ព្ទមានតែមួយហ្នឹងអូខេអូខេតាឆ្លើយតាម message ក៏បានដែរបីបីបីបីបីអូខេតោះឥឡូវកុំឲ្យខាត់ពេលយូរហើយក៏រយៈពេល1នាទីក៏បានផុតទៅដែរឃើញថាលោកគ្រូអ្នកគ្រូបានចូលរួមឆ្លើយចំនួន3នាក់អញ្ចឹងសម្រាប់ខេសនេះចម្លើយផ្ទាល់គឺអ្នកជំងឺ diagnosis របស់អ្នកជំងឺគឺ axial radiographic spondyloarthritis យើងនឹងចូលរួមទៅលើខេសទី2បន្តទៀតសម្រាប់ case ទី2គឺអ្នកជំងឺស្រីអាយុ40ឆ្នាំដែលគាត់អត់មាន past medical history អីទេគាត់ចូលមកសម្រាប់ពេទ្យរឿងអាចស្អីលោកគ្រូជួយមញូសលេងតិចមកអញ្ចឹងសម្រាប់ case ទី2អ្នកជំងឺស្រីម្នាក់គាត់ចូលមកសម្រាប់ពេទ្យរឿងគាត់មានបញ្ហាហើមនៅសាលារយៈពេល5ខែអីហើយសាឡាដែលគាត់ហើមហ្នឹងគឺគាត់មានបញ្ហាហើមនៅជង្គង់ហើមនៅកដៃហើយហើមនៅកជើងទាំងពីរ
hay khỏi examen mơ tới này chừng ở miền bành hạ phát từ sản áp sinh kỳ tế dương thuốc kè bông tắc sản bọc quá chứ khuyên thác vay vật xe nó không tắc sản bọc quá là hồ đọc mùi quán không 10 ml X-ray tới lơ sản lạ đấy còn miền bành hạ nó ạ khơi miền bành hạ y tế blood investigation nhưng khuyên thác COP bọc quá là hồ đọc mùi bầy dương bán thơ tên mà chẳng luôn tiết rồi mà tôi factor cho mỗi NPCCP cứ này cái tiêu bằng tay dương bán xong HLA-B mà phải một phần, khuyên thay HLA-B mà phải một phần. Sẽ mẹp khen đi đá, xong mua xuất thả ta, rộng viên đi chai, sẽ mẹp chứng ứ nó là hồn này không kết bạc mạch đá. Nhưng mình buôn chùm lại đi khen đi á. Áp bà chùm lại xong tốt bạn. Cái thang là của này không cần phân tài chỗ rung như nói ok ta ok ta hiện máu về mình tí just map khai tí pí này rung như thay giá sử map KTP này rộng vì này chai cư chìa peripheral joint spondyloarthritis chân case study đi ban bằng hai nhóm pi lạc nạc khóc nha rồi viên ở chừng ngữ tại môi ba đại tham môi chìa tầm rộng axial môi chìa tầm rộng peripheral chân ở dương nâng chiên tầm một bật toát tiết hạt ta lạc khăn này chừng ngữ tầm pi nâng vì miên manifestation clinic bạn mấy khóc nha bà mấy khăn chân sử map spondyloarthritis thở ban cái ao dùng này tha chia bọc hết à liệt sẽ là răm rái mũi đây là clinical sign bọc quát đây trên chia tràn đồng rỗng vậy không nói gì hơn cái khuyên tham biên lạc nạp phi đồng rỗng tham mình khánh thì mũi này chỉ người ai đây trên chỉ chronic low back pain hay dừng ai thua tê hệ cho lại bị một hình bao với chấm biến hay nó phê để dương thọt x-ray rồi thọt âm ổ ái ai miên phải nhìn ha information nơi lơ sacroiliac joint hay map crom nè chừng người mà chừng nói tiết Einstein trên chỉ tạm đồ chỉ oligoarthritis ai chỉ miên bành hai để chơi cành chướng ai à liệt sẽ lại điểm tay được cả hai điểm tay đại tổng rộng bạn nick kê cho anh chụp bật đen nó chỉ vào phép peripheral spondyloarthritis map prevalent nhưng mình ban slide chưa được ấy cho anh tế map chân chết và đáng như khuyên ha prevalent bọc quất miền và hai chữ son cho sang làm việc rồi sạch ratio sẽ mẹ pro thiệp mùi sấy với sạch thiên tha mà được pro tràn chiếng và thiệp thiệp mùi sấy hay ở dụ chia mà xuống cứ ca lang nó trở lại vì mà thay tới sai dập chân nào pathology pathophysiology này anh đã mà đó phải cho món mình toàn miền bành hàn mình toàn miền study nam mũi của hai nhà cho ba khát có cho rung to đại thua ở miền bành hàn không để lộ ở trái thi món cứ ở miền tây và tái dương chưa chạy than là miền căn bành hạ predisposing factor mà chúng nó luôn thôi chỉ cả ta sẽ nhận tích tôi giang này chỉ người để con miền HLA bị một phần phải cứ cho rung nhang sắc kém không cả bạc cả miền spong lửa thay thì map immune factor mà chúng nó luôn chỉ không cả này đại activation làm của CT ấy động phải đại phim nhiều đại ăn theo là kiện một phải bấy vừa ở miền ở cytokine pro-inflammatory làm cho bạc cả chỉ inflammation là không spong lửa thay thì cái vấn đề environmental factor mà chúng nó đối thoại chia này để có thể mình phải hạ trụ và rầy rầm rầy như hai thằng cigarette smoking rồi có infection đó có cuộc mê hoặc mà chúng nó đối thoại chia chlamydia tại công ty rồi có gọi nó có chìm say dương sự kiện khơi nó không ở đây kêu là cái gì cái ta tặng ăn nắng
việc bạc cát ban chỉ inflammation hay inflammation là boss phong đi lâu ở trái thì tiết sát cứ bị chấn bay tay từ lơ ăn tay thì bị thả ăn tay bên đây thả cứ chỉ làm bon đầm nộp cho bảo viên say púa tân năng chẳng cho nhưng khi nhà lại nhập bác vì ai chỉ ở sẽ rồi dễ cho anh khi bị cho anh intervertebral disc manidrium sternocleavicular rồi có acromioclavicular cho anh cái vì nó vì ai bác từ lơ membrane synovial ao từ chỉ synovitis bên nó bắt cá ban chỉ inflammation nó không membrane synovial bạn chẳng chung với bệnh hạ tầng ăn nó bắt cá ban chỉ chứng ở spondyloarthritis xem clinical feature là khu này khu ai miền rốt xin nhà buôn tùm rống đại là vài bậc cái thôi về pin này bằng bóng này à môi bậc cái lên tôi sang à môi cái thôi gần như nó chặt này học chơi nó lỡ chạy ông tị hai nữa. Đó anh chia sẻ là hồi nãy không xong chui bận mình nhiều tí quá là mấy của mọi miền sầm đầy đồng khan á anh chị em xong thôi ca và to thôi ca prison và to tiếp xem clinical feature là bao phong đi lâu à trai thi tiết sau nè trường ngữ ai miền ở rốc xin nhà các ông buôn đùm rống thì mỗi cái áo chúng ta pelvic rồi có ratio syndrome nè trường ngữ ai đang trên chị đu lơ rồi có pain lẽ cả nạp bài inflammatory pain nâu nặng lo bệnh pain bị khai dừng ai chụp tùm rung chư nơ khnó rồi có chư nơ cò cò này rồi có chư nơ đầm bón cốt ở chúng ta bị cái gì tùm rung tí pí này chừng người ai đang trên chi peripheral joint syndrome này chừng người ai đang trên chi oligoarthritis đại sự kiện khơi phía chân bắt tay sẽ là không thông tế ai miên bánh hà entezetic syndrome mình ấy tha miên inflammation nơ đầm bón ong tay chân ong tay từng ngó ai miên bánh hà bắt hay sự kiện khơi to cho những cái cư nơi là cánh trường ăn tay mà chuẩn tiếp cư nơi của bộ tendon tôi chân phát tendon tôi cư nơi nằm điểm tay ai anh trên chỉ associate finger rồi có ăn test nơi nằm chest wall chân này chừng ai anh trên chỉ chư nơi nằm tầm món trùng khả vì nâng này chừng ai anh trên chỉ extra articular syndrome nơi bê đề spondylitis thì có phát tờ lớp này chừng ai anh trên chỉ anterior uveitis này chứng ngữ bác tờ lơ smite ao trên chìa sổ giấy thích rưu có này chứng ngữ đánh trên chìa inflammatory bowel disease màu chung bị kể tại tầm án năng cứ chìa ở rục sân than và đôi chìa rục sân nhà clinic này này chứng ngữ để con mình bánh hát spondylitis spondyloarthritis xin tổng nhưng và sân mà này chứng ngữ quạt chứ những ai xong chìa chè x-ray ở xong tốt xong chìa x-ray làm bay confirm hoi cổ rộng bánh hát inflammation mà chân uốn smear nè chừng người để qua miếng phong bị lo ăn thay tí bởi sân dưỡng xong x-ray nơ early stage cứ dưỡng ai nâng ạc khơi ngay tế và tay bởi late stage dưỡng xong x-ray pelvic tới dưỡng ai khơi chỉ inflammation nơ sacroiliac cho anh rụng này bằng hai ta chỉ inflammation này bố sacroiliac cho anh hay ba tờ lơ chẳng ba tờ lơ vẹt tiệp rõ xin tốt nè chừng người ai đang chỉ bông bố sang chỉ nào lại lại kẻ bị nâng bà sân chia không cạn này x-ray ạc khơi nhảy tiết là hồn hồn anh xong ấy âm ở ai nơi đồng bọn anh kia bật hém bên nông dương là khơi signal inflammation cả tia specific môi rồi bỏ ý âm bà sáng dương khơi thay này chẳng ngữ quản miên bánh hạ ipo signal nơi sequence T1 hai hyper signal nơi sequence T2 thu xong tốt anh em phải chạy tha quản miên inflammation nơi sacroiliac cho anh cái bên nông blood test nghe nghe thế này không ai xong COP được có ESO chấm COP được có ESO không này chừng xong để loại tại thì ai láng hay bạn này không ai miễn possibility xong HLA bị một phần phát HLA bị một phần phát ai ở với chừng miễn phòng này chắc nói xa thì tùm rong này xong để loại tại thì bị miễn lại cái này xong smart dân dân của miễn classification criteria chỉ chọn đại bị môn khi tôi kèm anh chạy xong để loại tại thì nó tới chỉ chừng được xem chỉ cho anh điệp ủa thôi chị ankylosing spondylitis, psoriasis arthritis, reactive arthritis, enteropathy associated with arthritis, juvenile idiopathic arthritis lại nung lại. Này cứ chị all classification criteria, chúng tôi này cứ chị all classification. À lỡ những
Với cả bạn chạy spondylitis tam để dạy new classification. Dân chạy trên chia spondylitis, dân chạy trên chia axial manifestation và dân dịch quan miền rộng sinh nhà. Này đồng bằng cả đá cứ vẹt thịt bảo chẳng chiếm. Dân axial spondyloarthritis. Axial spondyloarthritis nó dân chạy chỉ bị tiết sáu. Và dân chia nè chứng ngữ quan miền x-ray tới quan miền sạc rồi lại thì dân nói chúng ta chỉ radiographic axial spondylitis. Đại chỉ khách tim môi để dân ban đây nhóm anh và hai mình đứng đấy. Tỏ mò dương miên và phép nan radiographic axial spondylitis. Mẹ peripheral, peripheral dương miên peripheral articular, nâng peripheral anthesitic. Và tỏ mò pi này hồi này khối thơ rộng mình cháy hát này khối thơ rộng manifestation extra articular của ích hộp spondyloarthritis thằng ngọt ai miên rộng sinh nhé extra articular mò chung mùi khía ủ thơ chạy sáng đưa chìa psoriasis, inflammatory bowel disease rưu có anterior uveitis lạng lạng. Chẳng đâm mấy thơ rốt mình đi chạy bàn nhà khu này khu thờ miền kỳ tè đâm mấy thơ rốt mình đi chạy hay kỳ tè này thờ bàn kê song con song xoay international kỳ tè này cứ tăng bì bà tam nhóm chấm bì con bay mắc cửa toàn miền mô đi xe ấy thấy dân là phở kỳ tè được dân là stick năng gọt chẳng rõ nè chừng ngữ để con miền bạch phên thông chừng bay khái hay onset bọc quát tích chiếc sai dự vệnh chứ nám và sân bà lục hồn phố miền thọt ấy sẽ tức khi mình sạc rồi lại khi mũi rưu có HLAB mà phải một bí bốc cho mũi nâng clinical feature khăn khổ mít miễn bí không chẳng nóm nâng là khuôn này khổ ai thơ rồi cũng đi cháy không chẳng hòa thay thị ba này nên đang tơ và lạc với nhân đầy lại và sân bà nhẹ chỉ ngữ mũi để con miễn peripheral manifestation là khuôn này khổ khoản đã hỏi criteria arthritis rưu có anthesitis rưu có dactylitis bốp cho mỗi nâng kriteria mỗi này kriteria khăn khổm ní rồi có pi này kriteria khăn khổm ní là khuẩn tổ ách vơ rô vinh đi cháy chế spong đi loại tài thi bà này dân chung vinh bánh hà tầng ớt nâng dân dô lạc để cho bác kẻ tông cho mỗi nâng rộp sinh nhà này spong đi loại tài thi cả đôi chì ca vơ rô vinh đi cháy rồi bác spong đi loại tài thi này dương năng lượng ắt bật thái đã tông cho mỗi năng mà để chấm ấn bật thái nhưng trong cái chuyện châu lần tích ấy tới chi mô là cái lepre mình tên tới nó phải để dương khơi tập hết inflammatory arthritis năm này cái nhóm mọc chia ba cứ chụp tập hết đi mà để dương ở chúng ta track modifying anti-rheumatismal đại chỉ tu tới dương miên old classification cho mỗi năng new classification just mean new classification in chai tập hết đi mà trên chỉ đi chỉ conventional track năng target track conventional demark cho mình target demark. Chứ sẽ mẹp conventional demark dùng mình một cuộc metotrexate leflunomide salazopyrin được hydroxychloroquine nặng lạc. Sẽ mẹp target demark chỉ một phép immunosuppressor đại ác xong bảo vệ kháng hay ở thị trấn nhưng rây giờ viết tục chia second line khỏi bình hạn sinh xích đây tầm món conventional hài dân xây cái tới chỉ leflunomide mình tên leflunomide chỉ một phép anti-proliferative agent muối đại viết tốt từ lỡ dihydroorotate dehydrogenase. Dihydroorotate dehydrogenase một nguyên vật bởi vì sống khán cứ sang tay DNA rồi có RNA và các bạn chia glycosylation và các bạn chia antibody và chăng cho mọi người bỏ dường chắc bà xanh dì dương tốt cho mọi người dihydroorotate dehydrogenase mình thấy thay dựng ai thôi nơi inflammation nó không chỉ ngữ inflammatory arthritis chẳng ai bạn chia indication rồi bỏ leflunomide dương miễn pi cả lần đấy để dương do một chỉ ba rồi ngày nữa thì mỗi cứ nó khả năng rồi mà thôi à tại thì bài này của mấy con ban lược do một bài hành môn thì pi cứ dương indication nó khả năng ở trong những loại thay thì vận tải dương result nó khả năng form peripheral đấy dương cái này chỉ ba nó khả năng form axial man đi nhóm chỉ dương rồi study một bài hành thì tôi đã để trong cho mỗi lần action của đôi chia compare cho mỗi lần active drug xin tiếp study tích tụi bằng pot đài kê bà hai nhóm pi lê phơi nồng mái nâng khăn ông ở spong đi loài trạng thị phần tế chạy sát nhóm của bạn lược dụng ở rô khinh study mùi đáy để study ní kê chong đăng ông pi efficacy tế efficacy rồi bỏ lê phơi nồng mái nâng khăn ông nè chẳng ơi để quản mít in kê lô dính spong đi loài thị và ông chí tiên này study ní cứ dương chong đăng ông pi efe rồi bỏ lê phơi nồng mái nâng khăn ông nè chẳng ơi để quản mít active spong đi loài thị đòi rộp inclusion criteria cứ dân do tên này trường hợp hay nè tế đại quan miên AS complete cho mỗi classification criteria
hơi còn miên ở score activity bọc phát thông chiến được smart bay đau dương ao này chứng ngữ ở thấp nơi lên phương mà giải tiếp của mình khái dương assess the clinical outcome mà chứng luôn đôi chỉ disease activity nâng ở score global ca chi chắc COP chỉ đam lại nâng lại dương này chứng ngữ cho room study này miên bọc hay nhé thị trấn predominant từ lơ sigma scale ở dụng chứng chứng khi sai dập bình chứng bây giờ mơ peripheral manifestation thì dùng bị đọc nè trong một trọng này study dùng khởi tha all patient smear bus night môn cho study all patient cứ à của nhận lại nít cứ dùng khởi tha chập đá mũi trong một trọng cứ ở miền prepro lại thế vấn đề bây giờ mơ từ lớn nè chừng người để có miền peripheral arthritis dùng khởi tha hỏi chọc study nè chừng ngữ ở score đã tìm thấy bảo quát cho chấn cho phi phẩm muối nó sau so buồn hay bởi sân gì dương ông kết ông pi ở number of Spillin cho anh Vĩnh ở rốt sinh nhà này ở nẹ chừng người để gọi mình bánh hàng sẽ lạ Vĩnh môn cho xa đi nẹ chừng người mình hàng sẽ lạ chừng bốn phí đọc bê trong bộ trọng này khỏi xa đi dạ bê một phê buôn ạ tức khuyên thá bắt nơ information được không nhưng conclusion này xa đi cứ dân khuyên thá lê phê nửa máy mình ai phía ba tờ lơ ạ xa ở anh kỳ lô dĩ xong này thế gì còn tay ở lê phê nửa máy ạ xa ba ở improve lăng tờ lơ nẹ chừng người để gọi mình bê đi vào sinh tồn dân này cứ chỉ conclusion này study này mình study mùi tiết sau đấy để có bằng hai ông phía efficacy cho mùi sex thì này lên phương nổ máy nó không nè chừng để có miền atrip là gì mình này thay chỉ vào phép ankylosing spong để lại khi phần tay có miền manifestation skin manifestation thì lỡ bật hàng mùi tiết dân yes, mùi tiết chúng objective này study nó cứ có trong và hai thật ra nè để có thở lên fluid nằm máy nhưng min efficacy bài mạch hay ở biên soạn tập bài mạch min side effect bài mạch cứ chỉ study để kết thôi chỉ double blind randomized placebo control trial đào ấy nè chỉ người từng ó thở min inclusion criteria khăn khổ nè chỉ người cho luôn từng ó min mà rồi cái sập nè để có min active society hay min skin lesion at least by phía rồi hay randomize ở cột thật lên fluid normal tam protocol của bác PE để như thông phép cho mọi năng plus bốn giá phép một phép bốn lần tết hay method để dân do một vô vế nó cứ nè chỉ có thể để respond tới năng criteria rồi bác respond đi lại thế criteria rồi bác skin involvement và tập hiếp hơi cho mọi năng quality of life dân như khánh tha PAC nè chỉ ngữ dương rock ban nè chỉ ngữ pi roi sam sắc của mình nhé còn tay trong chắc ban tầm rồi cái sự nè chúng mọi cái sản phẩm chạy trên pi group, nó không group plus four miễn cái số mỗi nè, nó không group lê phôi nó máy miễn cái số bảy nè. À dụng chỉ một số bài bài cái này size số mỗi năng size số bảy, predominant masculine, họ hàng số phía rồi chứ. Và top male dương tamarizal. Từ chứng. Rizal, nhưng khởi thang nè để quạt phở plus bố cái sầm môi nè nâng nè để phở lên phơi nó mai dân khơi tha từ lơ so giải gì respond cái này từ đấy dân khơi tha nè để quạt mình phở lên phơi nó mai cứ quạt respond nó và kịp thế cho mình plus bố tôi từ bên từ lơ pan half same thiết dân khơi được chuẩn pan chuẩn swollen score tender chuẩn count swollen chuẩn COP AAQ score, PAS score, DLQI score, sắt tay, lê phơi nó máy mình này thì cái gì chiêng ở placebo. Anh ấy có đôi khi này dạng này, improvement bảo vệ lê phơi nó máy cứ lo chứ mà không thể cho mình placebo. Bởi vì ông P kết ông P từ lâu đây dòng skin involvement với những khuyên thao lê phơi nó máy có biên efficacy chiêng placebo đấy. Đây này, tẹt tông cho mùi nó sai effect nhưng khơi thai này chừng ở để quạt thở lấy phơi nồng máy không phe cho mùi nó plus bôi nhưng khơi thai này để quạt thở lấy phơi nồng máy hiện tua sai effect mới cứ rịa cho nên chiếm không phe mùi plus bôi hay lấy phơi nồng máy miết effect si tô li ở khăn chiếm bảo hiểm thêm cho mùi nồng plus bôi chắc đi giá lại mà phải buôn là tất và chạy phải thang lấy phơi nồng máy superior ở tên năng flashball xem all assessment tool side effect là bao nhiêu cứ nè chừng ở lấy free máy phía trên cứ quan mình phản hà đi hỏi ở miền liver enzyme cái nào
តោះមកទៀតដែរយើងក៏មាន study មួយដែរដែល compare រវាង methotrexate on monotherapy ជាមួយនឹង methotrexate plus ជាមួយនឹង placebo ជា combination therapy នៅក្នុង psoriatic arthritis study design គឺជា randomized control trial placebo control double blind participant ត្រូវតែមានជាប្រភេទ psoriatic arthritis treatment group យើងចែកចេញជា2 groupក្រុមទី1គឺ combination group យើងឲ្យ methotrexate បូកជាមួយនឹង leflunomide ក្រុមទី2គឺ methotrexate បូកជាមួយនឹង placebo ដែលយើងឲ្យឈ្មោះថាជាក្រុម monotherapy ហើយ primary endpoint យើងចង់ដឹងថាតើ activity របស់អ្នកជំងឺនៅ16អាទិត្យក្រោយការព្យាបាលគាត់មានបញ្ហាបែបម៉េច secondary endpoint យើងចង់ដឹងថាតើគាត់មាន change បែបម៉េចខ្លះ skin involvement បែបម៉េចខ្លះ safety ឬក៏ function បែបម៉េច result យើងឃើញថា methotrexate បូកជាមួយនឹង leflunomide combination therapy ល្អជាងmethotrexate on monotherapy បន្ទាប់ពី16អាទិត្យប៉ុន្តែយើងឃើញថាអ្នកជំងឺដែលគាត់ combination គឺ less tolerant បើ compare ជាមួយនឹង methotrexate on monotherapy អញ្ចឹង study អស់នេះបង្ហាញអំពី efficacy ជាចុងបញ្ចប់យើងក៏ចែងជា recommendation មួយសម្រាប់ព្យាបាលទៅលើអ្នកជំងឺដែលគាត់មាន acute spondyloarthritis អញ្ចឹងរាល់អ្នកជំងឺដែលគាត់ដែលលោកគ្រូអ្នកគ្រូ diagnosis ថាជា acute spondylitis ហើយតែត្មងដោយព្រមញ្ញាតង់សុងរបស់គាត់គឺ NSAID មកជាមួយនឹង steroid injection នេះលោកគ្រូអញ្ចឹងបើសិនជាក្នុងករណីដែលលោកគ្រូអ្នកគ្រូព្យាបាលអត់ជាអត់ធូរយើងនឹងចូលដល់ចម្រើនទី2មុនចូលដល់ចម្រើនទី2យើងត្រូវគិតក្នុងចិត្តសិនថាតើspondyloarthritis របស់យើងជាប្រភេទអសយ peripheral ឬក៏enthesic បើសិនជាអសយលោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចប្រើជា conventional demand បានទេដាច់ខាតលោកគ្រូអ្នកគ្រូត្រូវហក់ដល់ target therapy មកប៉ុន្តែបើសិនជា peripheral spondyloarthritis លោកគ្រូអ្នកគ្រូអាច start ចេញពី demand conventional បាន conventional target របស់យើងបានសំដៅ conventional demand ដែលក្នុងនោះអាចជា methotrexate អាចជា leflunomide អាចជា salazopirin លក្ខណៈលក្ខសិនជាក្នុងករណីដែល demand conventional អត់ជោគជ័យលោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចឈានទៅដល់ target therapy បានសម្រាប់ peripheral enthesitic spondyloarthritis យើងអាចប្រើជា demand conventional បានទេលោកគ្រូអ្នកគ្រូគឺត្រូវតាមពី target therapy ខ្ញុំចូលដល់ take home message អញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹង spondyloarthritis សង្ឃឹមថាលោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចធ្វើរោគវិនិច្ឆ័យបានហើយតកតងមកការព្យាបាលទៀតសោត first line treatment គឺ NSAID បើសិនជាអ្នកគ្រូលោកគ្រូបរាជ័យក្នុងការព្យាបាលដែល NSAID អញ្ចឹងបើសិនជាប្រភេទអសយ spondyloarthritis យើងត្រូវរត់ទៅដល់ target therapy បើសិនជា peripheral spondylitis យើងត្រូវចាប់ផ្ដើមពី conventional demand ហើយ enthesitic ឬក៏ dactylitis យើងត្រូវចូលដល់ target therapy ហើយ leflunomide ទៀតសោះដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់ពី slide មុនអញ្ចឹងគឺព្យាបាលបានតែ peripheral spondylitis ឬក៏ psoriatic arthritis បូកជាមួយនឹង treatment នៅក្នុង rheumatoid arthritis បាទស្លាយខ្ញុំអស់ប៉ុណ្ណេះដែរហើយសូមអរគុណសម្រាប់ការចូលរួមស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាហើយបើសិនជាលោកគ្រូមានសំណួរលោកគ្រូអាចសួរតឬក៏តែសំណួរនៅក្នុងលីងរបស់សូមបានដែរបាទសូមអរគុណ